Gak cuma produk yang harus siap, tapi badan juga. Hampir setiap hari aku review produk, dari buka paket sampai tag video. Tapi kalau badan mulai gak nyaman, jadi susah fokus. Gak bisa jadi maksimal saat ngonten. Madu Gurafit bantu aku tetap nyaman selama kerja. Ini dia jadi partner review sejati aku. Sekarang ngonten lebih fokus dan gak tertunda lagi. Konten jalan, kerjaan kelar. Nah, buat kalian, cobain juga Madu Gurafit. Belinya bisa di apotek, toko herbal, atau kalian klik linknya di sini.